Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz, siz Qadınlar alemi programmasını seyir etesiñiz ve biz, elbette ki, adet üzre epiñizni mubarek cuma künümiznen hayırlaymız. Bugün, inşallah, bizim din ocamız ile biz pek meraqlı ve, elbette ki, pek, pek faydalı bir mevzu aqqında söz yürsetecekmiz. Bugün, inşallah, bizim Mevzumız, rızıqtır ve aslında rızıq Yüce Rabbimiz tarafından bizlerge nasıl bir şekilde berile ve aslında rızıqnı deñiştirmek mümkünmi, böyle bir sualler üstünde çalışacaqmız ve bugün bizim bütün suallerimizge Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Ayşe oca Duran cevap berecek. Selâm aleykum, Ayşe ocam. Aleykum selâm. Programmamızğa hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ olun siz de kelgeniñiz içün. Bugün, inşallah, biz rızıq aqqında söz yürsetecekmiz. Ve menim birinci sualim şöyledir, asılında rızıq nedir ve rızıqnı asılında deñiştirmek mümkünmi? Rızıq, bu Allahu Teala tarafından verilgen maddiy ve maneviy insanların yemek, içmek, kiymek, bir şeyler ihtiyacını qarşılaşğan bir nasiptir. Yani Allahu Teala er Yarattığını, insan olsun, hayvanlar, ağaçlar ve saire, ve saire, er kezi rızıqlandıra. Rızığın bir belli bir, er kezin belli bir ölçüsü vardır. Yani er kezin rızıq farqlıdır ve rızıq değişmez. Bunı böyle bir hadis-i şerif var, İnsan içün dört şey verile, bu, rızıq, Nasıl bir rızıq olacaq, soñra ölümi ne zaman eceli, yani ne zaman kerçekleşecek ve cennetlik ya da ceennemliktir. Yani onıñ içün biz buradan köremiz ki, rızıq değişmez, yani er kesin o özü Hicr süresinde, yani Allahu Teala hazinesinden er keze belirli bir rızqı Allahu Teala dağıta. Yani Allahu Teala'nıñ hazinesi yani ebedidir, er şey onıñ içinde var. Amma er kesin nasibi farqlıdır. Bunı biz ayet-i kerimizde köremiz. Çoq sağ oluñız, Ayşe ocam. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz, bizim er zamanki Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikamıznı seyir eteyik. Bu rubrika çerçivesinde Muqaddes Kitabımız aqqında pek meraqlı bir malümatnı diñlemege fırsatıñız olur. Keliñiz, ep beraber seyir eteyik. Selâm aleykum, dostlar! Siz Qadınlar alemi programması çerçivesinde Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikanı seyir etesiñiz ve biz endi siznen yavaş-yavaş umumiy olaraq Quran-ı Kerimimizge 18 dersni ayırdıq ve bugün, inşallah, biz programmamız çerçevesinde Quran-ı Kerimniñ özellikleri ve meraqlı bilgilerini ögrenecekmiz. Eñ soñ ve eñ büyük Peyğamber Hazreti Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem Allah tarafından yollanılğan Quran-ı Kerim musulmanlarnıñ muqaddes kitabıdır. Quran-ı Kerim başqa ilâhiy kitaplardan ayırğan ve üstün yapqan bir çoq hususiyetleri bar. Bu hususiyetlerden eñ esası şunlardır, birincisi, Quran-ı Kerim Peyğamberimizge engeni kibi iç bir deñişmege oğramadan bizge qadar keldi. Qıyametke qadar da bozulmadan devam etecek Quran-ı Kerimni ise Allahnıñ özü qorçalacağına söz bere. Ekincisi, Quran-ı Kerim bir kereden degil de, parça-parça endi. Farqlı vaqıtlar ve farqlı adiselerge köre ayet ve sure alına endi. Bu şekilde kelmesi onıñ qolay ezberlenmesine ve añlaşılmasını teminley. Başqa hususiyetlerden biri, bu, Quran-ı Kerim soñki ilâhiy kitaptır, ondan soñra başqa kitap kelmeycek. Qurannıñ ükümleri qıyametke qadar keçerli olacaq, deñişmeycek. Evelki kitaplar ise belli bir vaqıt içün yollanılğan ediler. Quran-ı Kerim bütün insanlıqqa yollanılğan bir kitaptır, er asırlarnıñ ihtiyaclarını qarşılaycaq aqiqat ve ikmetlernen toludır. Albuki başqa muqaddes kitaplar belli milletlerge yollanılğan ediler. Quran-ı Kerim Peyğamberimizniñ eñ büyük ve daimiy mücizesidir. Em sözleri, em manası, em de ketirgen yüce aqiqatlar misilsiz bir mücizedir. Quran-ı Kerim aqqında sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem şularnı ayta, Kim Quran-ı Kerimni oqur ve onıñ ile amel etse, qıyamet kününde onıñ ana ve babasına öyle bir tac kiydirilir ki, onıñ aydınlığı dünya evlerge urğan küneş ışığından daa yarıqtır. Artıq siz bunıñ ile amel etkenniñ sevabını esap etiñ. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa başqa bir hadiste şöyle dedi, Sabadan evden çıqıp Allahnıñ kitabı Qurandan bir ayet ögrenmen, seniñ içün yuz rekât nafile namazdan daa hayırlıdır. Böylelikle, sayğılı dostlar, bugünki dersimiz çerçevesinde biz siznen Muqaddes Kitabımız aqqında meraqlı bilgilerni ögrendik. İnşallah, kitabımıznı çoqça oqumağa tırışayıq, çünki sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle ayttı, Eger biz Quran-ı Kerimden bir arfnı bile oqusaq, Yüce Rabbimiz bizge çoqtan-çoq sevaplarnı yazar. Böyleliknen kitabımıznı oquyıq, güzelce onı oquyıq ve inşallah biz ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşmek üzre. Ayşe ocam, asılında ayttıñız ki, rızıq bu sadece böyle aş ya da suvnen alâqalı bir şey degildir. Asılında bütün ayatımız boyunca Yüce Rabbimiz tarafından berilgen şeylerdir rızq dep aytıla. Amma şimdi men aşağanımız aşlar aqqında söz yürsetmege isteyim. Asılında aşağanımız aşlar bizler içün, bizim vucudımız, bizim ruhumız içün nasıl bir tesiri bar? Aslında aşağımız aşlar pek çoq tesiri bar. Böyle bir rus atasözü bar, yani insan ne yer, o, o ola. Yani bizim aşlarımız tamamen insan vucudına, ibadetlerimize, bizim ruhiy hayatımıza pek çoq tesiri vardır. Eğer insan helal aşını aşasa, onıñ er şey güzel, ibadetleri tam, yani er namaz bu bir miraç kibi olacaq, er orazanıñ tadını, lezetini çıqartacaq, er sadaqanıñ böyle, yani cömertçe, cömertçe verecek. Ve bu güzel yapılğan ibadetler zaten, inşallah, onı cennete qazandıracaq, inşallah. Faqat eğer bir insan haram aşları aşasa, şübheli aşları aşasa, o zaman burada bir büyük bir problem ola. İnsanların can sıqıntıları, namazlarda feyiz ve yani böyle lezzetini alamayan insanlarında birinci problem, soralar alimlerden bu nasıl bir aş aşaysıñız? Ve Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellemniñ bir hadis-i şerifi vardır, Eğer Allahu Teala tarafından dualarnıñ qabul olmasını istersiñiz, yani böyle güzel aşlarnı aşañız, yani helal aşını aşañız. Böyle bir mana kele. Eğer biz Allahu Teala tarafından duaları qabul olmaq istesek, böyle namazlarımızı, orazalarımızı ve saire, ve saire bütün yapqan ibadetlerimizi qabul olmasını istesek ve eñ güzel bir şekilde onları da yapmağa eğer biz istesek, başta helal aşını aşamaq kerektir. Pek meraqlı. Ayttıñız ki, elâl bellidir, aram bellidir, faqat olarnıñ arasında şübeli aytqanımız şeyler de mevcut. Bu şübeli olğan şeyler arasına neler kire? Aslında, bu bir hadis-i şeriftir. Şübeli arasında böyle bizim şimdi haram, yani bellidir da, helal bellidir, biz bunı Quran-ı Kerimde, Sünnette tapmaq mümkün. Amma böyle şeyler ola, yeşkalar dediğimiz, orda yani harammı, helâlmi ya da farqlı böyle yeni bir şeyler, yani ürütilgen mallar episi er zaman bir şübhe içinde, yani helâlmi, haram. Çünki yani o haram qısmına da kirmey, helâl da qısmına da kirmey, insannıñ içinde bir şübhesini uyandıra. Ve bu hadis-i şerif, Alla kim dinini ve Özüni qorumaq istese, şübheli şeyden qaçırsın. Çünki şübheli şeyler bu, insanı harama götürecek bir şekilde tehlikelidir. Onıñ içün bizim yeyecek şeylerimizi, içecek şeylerimizi, giyecek şeylerimizi pek çoq diqqat etmeliyiz. Giyecek şeylerimizi siz şimdi aytarsıñız, nasıl ola? Yani giyecek şeylerimizi biz satın alamız, paranen satın alamız. Eğer biz şübheli işlerde çalışsaq, Ya da, yani haram işlerde çalışsaq, bu giysiler de bizim içün haram olacaq. Onıñ içün biz bunlardan saqınmalıyız ve çoq, pek, pek, pek diqqat etmeliyiz. Bilgenimiz kibi, faqır ya da zengin olmaq bu dünyada Yüce Rabbimiz tarafından berilgen bir nimettir ve ya da imtihandır. Böyle bir vaziyette bir insan şükür etkenlerden olması içün nelerni yapmaq kerek? Şimdi bazı fakirler öz ayatına. Böyle isyan etmege başlaylar, ne içün biz, biz fakirmiz, amma onlar zengin, ya da zenginler, kim onlara bütün malını berdi, ve onlar da böyle isyan değil, onlar ise cimrilik yapmaya başlarlar. Onıñ içün bu aqıllı olan insan, fakir olsa ya da zengin olsa, er zaman düşünür, bu Allahu Teala tarafından berilgen bir nimettir ve bu bizim imtihanımızdır. Zuhruf suresinde şöyle buyura Allahu Teala, Biz bir rızıqlarnı dağıttıq ve birisini birilerinden üstün qıldıq. Yani, burada soñra ayet-i kerimde de manasında şöyle buyura, yani bu alt olan qısmı bu üstün qısmına çalışsın. Yani bu bir imtihan, er taraf içün bir imtihandır. Yani Er zaman bizim hayatımızda şükür etmemiz lâzim. Nasıl biz durumda olsaq, yani mülküniñ farqına varıp, Allahu Teala tarafından olduğu farqına varıp ve fakirlere yardım etse, yani bu bizim yani zekât verse, sadaqa verse ya da dinimizin emri, ya zenginlerin fakirlere yardım etmesi, bu onların bir borcudır. Ve hadis-i şerifte şöyle buyura, er zengin da fakire sadaqa verse ya da zekât, bu Fakirin haqqıdır, yani vermesi içün. Fakir ise, o da bir zengini yardımcısıdır. Fakir er zaman teş Allahu Teala yine şükür etmesi kerek. Amma şimdi buradan böyle çıqa, böyle bazen yañlış düşünce, a, vot rızıq bellidir, men bir şeyler, men er zaman oturacam da, bir şeyler yapmacam. Bu bir yañlıştır. Çünki Allahu Teala insan işlese, oña köre rızıqını verir. Yani bir, böyle bir hadis-i şerif bar, önce deveni bağla, soñra tevekkül et. Tabiiy ki, biz tevekkül etmemiz şarttır. Amma hem zengin çalışacaq öz rızqını qazanmaq içün, hem de fakir, tabiiy ki, tam qısmını qazanır. Yani böyle bazılar er zaman iş, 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 yani çoq iş da özüne qoşalar, amma yine de qazanamaylar, çünki olar öz rızqını qazandılar artıq. Yani, yani bu onların derecesi, rızq qazanma derecesi. A bazıları qolay, çoq, pek çoq para qazanalar da. Tabiiy ki, buna da diqqat etmeliyiz, helâl qazanç olsun, bu pek önemli, çünki soñra o, eğer haram qazanç olacaq, soñra ahirette çoq büyük bir hesap olacaq. Meselâ, daha bir şey var, ahirette fakirin hesabı qolay olacaq, çünki onıñ malı-mülkü az edi ve o qolay, inşallah, cennete kirer, a zengin ise pek, hesabı pek ağır olacaq. Onıñ içün sahabi kiram, onlar er zaman ne qadar zengin olsalar, bütün malını-mülküni ya da yarısını, kim, kimge nasıl, Peyğamber Efendimizniñ ayta edi, bütün malını-mülküni dağıtıp, Böyle, amma yine de Allahu Teala onalara bereket vere edi. Biz ne köremiz, ne qadar biz çoq versek, o qadar Allahu Teala bize bereketini verir. Bunıñ içün her iki durumda da şükretmek farzdır ve çalışmaq farzdır. Ve böyle de ola, meselâ, Allahu Teala er keze rızqnı vere ve, meselâ, fakire bu zengin yardımıyla bazen vere da, bazen zengin iş vere. Amma yine de böyle boş-boş oturmaq kerek olmay ve boş-boş isyan çekip olmay. Yani, yaptığı qadar işini yap ve Allaha hamd et, şükür et ve Allahına tevekkül et. Ve inşallah biz öz görevimizi yerine getirmiş olacaqmız. Çoq sağ olun Sayşe ocam, Allah razı olsun sizden. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki İslâm haberleri rubrikamıznı ep beraber seyir eteyik. Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından Aqmescitte Kebir camide aqaylar içün Quran-ı Kerim ve diniy dersler ötkerilmege başlandı. Dersler çerçivesinde talebeler Quran-ı Kerimni oqumağa ve aynı zamanda dinimizniñ temellerini ögreneler. Dersler Eldar oca Adilşayev tarafından alıp barıla. Din ocası dersler aqqında şunı ayttı. Bizde Quran kursları açıldı. Bu kurslarda biz ariflerni ve tecvidni tekrarlaycaqmız. Ve niyetimizde bar, inşallah, bütün Qurannı başından ve soñunace oqup çıqmaq. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi ki, Hayrukum men teallemel Qur'ane ve alleme, Lutşiy iz vas te, kotorıy izuçayet Qur'an i obuçayet emu drugih. Şunıñ içün biz de olardan olmağa tırışmaq kerekmiz. Bilgenler ögretsin, bilmegenler ögrensin. Epiñizni bekleymiz. Sağ oluñız. Derske qoşulğan ve dinimizni balalıqtan ögrengen talebe Emir Karamanov öz teessüratlarınen paylaştı. Я на протяжении одного месяца прохожу эти занятия. Мы проходим теджвид, чтение Корана. Мне очень нравится ходить на данные занятия, потому что Эльдар оджа рассказывает нам полезную для жизни информацию. Это должен знать каждый мусульманин, потому что это его религия, он должен знать о ней то, что хотя бы азы. Dersler er cumaertesi saat ondan on ekigece ötkerile. Qoşulmağa er keste fırsatları bar. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Quran-ı Kerim aqqında şunı ayttı, Eger siz Quran-ı Kerimimizden bir arfnı bile oqusañız, Yüce Rabbimiz sizge qat-qat sevaplarnı yazar. Ve bilgenimiz kibi, Quran-ı Kerimni çoqça oqumağa sevenler, qıyamet kününde Quran-ı Kerim olar içün şefaat etecektir. Ayşe ocam, biz ise subetimizni devam etemiz ve menim nevbetteki sualim şöyledir, asılında elâl rızıqnı qazanmaq içün biz nelerni yapmaq kerekmiz? Bilgenimiz kibi, bu dinimizde pek müimdir ve bu aqta bizge nelerni aytıp olursıñız? Tabi, helâl rızqnı qazanmaq içün Peyğamber Efendimizniñ sünnetine baqmaq kerek. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem er zaman, yani bütün ayatı boyunca, peyğamberlikten önce ve soñra er zaman helâl rızıq peşinde edi. Yani başta çobanlıq yapa edi, soñra ticaretle oğraşa edi, soñra bir devlet başqanı oldu ve yani Bütün aşamasında biz köremiz helâl olaraq qazanırdı. Biz nasıl bir meslek sahibi olursaq olsun, yani eñ doğru ve helâl yolunı seçmek kerekmiz. Meselâ, biz satıcımız, da? Dükkan, böyle haram dükkanlar var, alkogol ya ve saire, ve saire, ve elâl dükkanlar var. Elhamdülâh, şimdi Aqmescitte er kün yeni bir helâl dükkanları açıla, yani helâl işini daa qolay tapmaq mümkün. Ve eğer bizim böyle seçim şartımız olsa, tabiy ki, helâl bir dükkanı seçmek kerek olacaq. Soñra bütün işler, yani eğer böyle helâl qısmına kire, aslı onıñ helâldir. Eğer olar, insanlar böyle hırsızlıq yapmasa, işte, yani helâl olan işte haram da qazanabiliriz, da, meselâ, eğer insan bu malını hırsızlıq etse, Haram qazana da, yani başta elâl işte, yani meselâ dükkânda, yine de dükkân misal olaraq ketirsek, dükkânda çalışa ve amma ekmek er zaman evine böyle çala da, o haram qazana. Onıñ içün er safhasına biz buna diqqat etmeliyiz. Tabiy ki, Bazı, meselâ, şübheli da biz aytamız, bu şübheli işler var, onları ayrı-ayrı ocalardan sormaq mümkün. Yani, şimdi er şeyni aqlında tutmaq zor da, bu ayrı misal ketirmek isteyim, er doktor, da, doktorlıq çalışalar ve böyle bir durum var, ameliyat, hirurg, da, ve böyle bir durum var, ameliyat çoq, bazen bir saat, bazen 24 saat keçen ameliyat. Eğer bu ameliyat içerisinde, yani eğer namazları qazaya bıraqmaq mümkündür. Çünki burada insan hayatı söz konusu. Yani bu konuda baqsaq, bu yine de helal rızıq sayıla. Çünki yani amma eğer yani ameliyat bir saat, a sen yine de namazları bıraqasıñ da, ona böyle bir şübhe etmek kerek. Yani burada nasıl bütün Helâl işte da bizim baştaki olan ibadetlerimizi de yapmaq mümkün olması kerek. Ya da, nu, başqa bir yerde, cami olsa, yani teneffüste onları yapması kerek, bu da helâl işine qısmına kerek. Menim nevbetteki sualimi bizim qırımtatar ata sözlerimizden başlamağa isteyim. Bizim qırımtatar ata sözlerinde böyle güzel bir ifade bardır, Alma pış, ağzıma tuş degen bir ifadedir. Yani bu vaziyette insan bir şeyni yapmayıp, er şeyni azır bir şekilde oña kelmesini istey. Bu kene de dinimizge, men belesem, ayqırı ve pek de güzel sayılmağan bir şeydir. Böyleliknen insan eger çalışsa, çalışsa, faqat rızqı kelmese, böyle bir vaziyette Bir musulman kişi öz rızqına nasıl razı olması kerek? Rızq Allahu Teala tarafından kelecek. yani insannıñ nasibi qadar kelecek. Yani ondan ne az, ne çoq kelecek. İnsan daha, ğaliba, güzel bu konuda çalışması kerek. Ve bu ata qırımtatar ata sözü, o biraz bu, yani insanlar hiç bir şey yapmayıp da beklegen ya da dilenci insanlar içün, ğaliba, aytılğan bir şeydir. Şimdi Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle dilencileri, eğer meselâ savluq, aqıl, fizikiy hasta olsa, tabiy ki, onlara yardım etmek bu bizim yani borcumuzdır ve İslam onlara qarşı degil. Amma İslam hoş körmey böyle savlıqlı, aqlı başı yerinde, fizikiy çalışmaq olğan mümkün insanları böyle dilenci olaraq hoş körmey. Ve onıñ içün Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadise vardır. Bir kün bir sahabe kele, çoq fakir ve dilencilik yapa. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem söyledi, Seniñ evde ne var? O dedi, Bir qazan ve bir şey daha var. Git onları sat ve bir balta al. Bu insan sattı. Soñra dedi, Git ormanda iki afta ağaç kes, yani odun hazırla, men seni bu iki afta içerisinde körmeyim. Soñra bu insan odunları hazırladı, keldi ve dedi, Şimdi sen, Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi, şimdi sen git onları bazara sat. İnsan gitti, sattı ve pek çoq miqdarda para qazandı. Ve Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi, Bu yarısına bir aş ve ailene içecek, giyecek şeyler, yarısına da ise saqla, onları qullanırsıñ. Yine o, odunları ketti kesmege. Yani Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem er kesi çalışmaya ögretti. Yani böyle olmaz, sen kelesiñ ve oturasıñ, o, kim bana rızq verir? Pek acınıqlı ola, böyle hasta balaları öz menfaatleri içün qullanalar. Biz pek köremiz, böyle avtobuslarda kereler. Şimdi bu informatsiyanı kerçekmi hasta bala içün bu paranı toplay ya da öz menfaatı içün? Tabiiy ki, insanlar böyle şübhe içinde olalar, bazıları yardım ete, bazıları etmey. Onıñ içün böyle hasta balalarını qullanmaq olmaz bu konuda. Yani er seniñ işte küçü yerinde, yani çalışmaq kerek. Böyle boş-boş zelincilik yapmañız. Şimdi rızıq, meselâ, Allahu Teala bütün canlarına rızıq bere. Meselâ, canlar var ki, böyle qarınca kibi, yani qışını düşünip ve yazdan azırlıq yapmağa başlağan qarıncalar ve böyle strikoza dediğimiz de hayvanlar var. Amma yine de Allahu Teala er kesi rızıqlandıra. Meselâ, hasta ayvancıqlar var, yine de Allahu Teala onları aç bıraqmay. Böyle sağlıqlı ayvancıqlar var, onlar ise kendi rızqını bulalar. Yine de Allahu Teala onı rızqından bıraqmay ve bu Quran Kerimde bir qaç ayet keriminde açıqlay. Onıñ içün insan da, yani Allahu Teala hiç bir zaman rızqından bıraqmaz, yine de rızq payını verir. Amma Allahu Teala istey ki, insan çalışsın, insan öz ğayretini köstersin. Ve, meselâ, ne qadar küçü yetse, öz ğayretini köstersin ve Allahu Teala oña bu rızqını verir. Yani mutlaq verir, amma bu daha, yani insanı Allahu Teala qatında derecesi daha yüksek olur, inşallah. Çoq sağ oluñız, Ayşe ocam, programmamıznı yaraştırdıñız ve men bilesem pek faydalı malümatnen biz ile paylaştıñız. Çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. Biz ise sayğılı teleseyircilerimiz, siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.